Хальхи колонисенче юсанма ҫеҫ мар, хушма пӗлӳ илме те, ӗҫлесе укҫа тума та май пур. Паян пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти 3-мӗш колонире пулса курчӗ. Унта ҫынсем мӗн ӗҫлесе пурӑннине пӗлсе килчӗ. Паян Ҫӗнӗ Шупашкарти 3-мӗш колонире 705 айӑплӑ ҫын шутланать. Вӗсен пурнӑҫӗ ирӗкрисеннинчен ытлах та уйрӑлса тӑмасть. Ирхине тӑратӑн, апат ҫиетӗн, ӗҫе каян. Уйӑх вӗҫӗнче шалу укҫи. Сӑмах май, кунта ӗҫлекенсем вӑтамран кунне 300 тенкӗ илеҫҫӗ. 700 ҫынран 500-шне ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Вӗсем тимӗр шӑратнӑ тата хӑма каснӑ ҫӗрте е ҫӗвӗҫре тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта туса кӑларнӑ япаласене вара халӑха сутаҫҫӗ е ытти колонисене ӑсатаҫҫӗ. 2017-мӗш ҫулта, тӗслӗхрен, 80 000 тенке яхӑн тупӑш тунӑ. Ҫынсене юсакан колонин тӗп тӗллевӗ – айӑплисене тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшасси, ӗҫе юратма хӑнӑхтарасси, пурнӑҫри айӑпсене ӑнланма вӗрентесси. Тӗслӗхрен, изолятор ҫумӗнче кӗлӗ пӳлӗмӗ пур. Кунта кӗрсе кашниех Турра кӗл тума, каҫару ыйтса чунне тасатма е пулӑшу ыйтма пултарать. Чиркӳ уявӗнче тӗне ӗненекенсем пушшех те йышлӑн пухӑнаҫҫӗ кунта. Уголовлӑ явап тыттарнисене хушма пӗлӳ илме майсем те туса панӑ. Паян Ҫӗнӗ Шупашкарти 3-мӗш колонире 100 ҫынран 4 ушкӑн йӗркеленӗ. Вӗсем ҫӗвӗҫ, электромонтер, апат пӗҫерекен тата тимӗр шӑратса ҫыпӑҫтаракан профессисене вӗренеҫҫӗ. Кунтах вӑтам пӗлӳ илме те май пур. 2016-мӗш ҫулта юсав колонийӗсем хушшинче вырӑнти лапамсене хӑтлӑх кӗртес енӗпе конкурс ирттернӗ. 3-мӗш колонире кун кунлакан Валерий Осипов йывӑҫран 3 пӑхаттир композици касса кӑларнӑ. Пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑскер халӗ юсав колонийӗн символӗ пулса тӑнӑ. Паттӑрсем ҫуртри этемлӗхе, тӗрӗслӗхе тата саккунлӑха упраҫҫӗ, йӗркене пӑхӑннине тӗрӗслеҫҫӗ теҫҫӗ кунта ӗҫлекенсемпе тӗрме хуралҫисем. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Филатова, Атнер Карсаков.